הייליגע זרע קודש הייליגע ראפשיצער רב זכותו יגן עלינו ברענגט א מדרש, נישט בעצם ס'איז א מדרש ער איז נאר מסביר די געדאנק פונעם מדרש, אז איכה איז די זעלבע אות זעלבע ווארט ווי אייכה, די מדרש זאגט ביי מדרש בראשית, אז משה דער אייבערשטער פרעגט פון אדם הראשון נאכן זינדיגן אייכה ווי ביסטו ווי ביסטו אנטלאפן ווי ביסטו פארשווינדן געווארן אין שאול תחתית איך מיין איז זאגט די מדרש אז אייכה און איכה די זעלבע ווארט. איז ראפשיצער רב איז מסביר אז אז ס'גייט צוזאמען, אונז וויימער איכה וואס איז געשען אזא חורבן, וואס איז געשען אזא חורבן, אבער די אמת'דיגע זאך וואס אונז בעט מיר איז אייכה רבונו של עולם ווי ביסטו אונז וויל מיר דיך טרעפן, אונז וויל מיר דיך טרעפן, אז מ'טרעפט דעם אייבערשטן איז דאס אליינס די גאולה, ספרים זאגן אז גלות הייסט גולה, גלות הייסט גולה, מ'לייגט אריין די אלף ווערט עס גאולה. די זעלבע ווארט, לייגסט אריין די אלופו של עולם אין דיין גלות, איז דאס אליינס די גאולה. דאס גייט זיין די גאולה, ווי מער קלאר צו זיין יקירי וידע כל יוצא סבל, דאס גייט זיין די גאולה. איז א מענטש ברענגט אין זיך אריין דעם אייבערשטן, זעט אין אין איכה שטייט שפכי כמים לבך נוכח פני השם. אין אנדערע ווערטער, אונז האבן פארלוירן די בית המקדש, אבער א איד נעמט דעם אייבערשטן אינעם הסתר, אינעם גלות, גיסט זיך אויס דעם אייבערשטן הארץ פארן אייבערשטן, איז ער דעמאלטס נוכח פני השם, האט ער דעמאלטס א בית המקדש, איז ער דעמאלטס אזוי ווי דער כהן גדול אין קדשי קדשים, ווייל דער אייבערשטער איז דאך בעצם דא. איז וואס אונז וויימער תשעה באב איז אייכה, איכה איז אייכה, רבונו של עולם ווי ביסטו, מען קען טרעפן דעם אייבערשטן. מענטשן פארציילן מיר זייערע מעשות, ס'געבט מיר אזא חיזוק, ווייל ווייל יעדע מעשה וואס א מענטש האט, ס'איז נישט די דרייסיג טויזנט דאלער, ס'איז נישט די זעקס און דרייסיג טויזנט דאלער וואס ער האט געטראפן, ער האט געטראפן דעם אייבערשטן, א געמיינט מיר יעצט געזאגט, געמיינט מיר יעצט געזאגט, א געמיינט מוטשעט זיך מיט קינדער, האט איין שעפעלע, איין קינד, איין שמעון האט ער, פארציילט ער מיר אז פאר די, זאגט ער עס קאסט ריזיגע געלטער, זאגט ער מיר, פאר ער האט געהאט די ערשטע קינד, די שמעון וואס ער האט, זאגט ער מיר, איז געווען. איז ער געגאנגען צו די, מען זאל נישט וויסן די treatments, און ס'קאסט דאך אזעלכע געלטער, זאגט ער זאגט פאר דעם רבונו של עולם איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך גיי באצאלן די געלטער, ס'איז געהייסן אינשורענס גייט עס נישט באצאלן, קלאר געווען, רבונו של עולם איך ווייס נישט ווי איך גיי נעמען די געלטער, אבער עס געהייסן האבן קינדער, רבונו של עולם. בקיצור, די אייבערשטער האט געהאלפן, ער איז געהאלפן געווארן, אבער עס קומט נישט אן קיין bills, האט זיך גערישט אויף bills פון 36 טויזנט, אבער עס קומט נישט אן קיין bills, גארנישט, וואס גייט דא פאר? סוף סוף ווערט ער געוואר אז אינשורענס האט עס באצאלט, ער הערט נישט גארנישט פון זיי, קיצור ער זאגט נישט אז שאלה מאכט טרייף, אזוי זאגט ער מיין ווייב האט שוין געקימפערט ביי איר מאמע, איז אנגעקומען א, ס'איז געבוירן געווארן דאס קינד אין מזל איז אנגעקומען א בריוו פון די אינשורענס, ס'איז געווען א גרויסע mistake, אונז האבן באצאלט 36 טויזנט דאלער, אונז האבן נישט געדארפט באצאלן, אונז האבן נישט געדארפט cover ן, ס'איז געווען א mistake, אבער ס'איז אונזער mistake, אונז גיימיר דיר עס נישט צוריקבעטן די געלט ווייל. זיי האבן געמאכט די mistake אונז קען מיט דיר נישט האבן קיין טענות צו דיר, so ס'איז גוט, האט ער געזען בחוש, דער אייבערשטער האט אויסגעהערט זיין תפילה, דאס איז דער בית המקדש, שפכי כמים לבך, נוכח פני השם. ס'איז נישט דא נאך אזא, עס איז נישט דא אין ערגעץ אזעלכע פסוקים פון חיזוק ווי מ'זאגט אין איכה, מ'גייט היינט זאגן איכה, דער אייבערשטער, די פסוק איז אונז מחזק, אונז האבן נישט די בית המקדש אבער אונז האבן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער פארלאזט אונז נישט, חסדי השם כי לא תמנו, אין בעלז האט מען נישט געזינגען ברוך השם יום יום, ווייל ס'שטייט א פסוק פון איכה. חסדי השם כי לא תמנו. פארוואס אבער די כלל ישראל זינגט עס, די וועלט זינגט עס יא, ווייל די וועלט, די וועלט, די וועלט האט אנגענומען די סברה אז טאקע אין איכה איז דא די גרעסטע פסוקים פון חיזוק, די גרעסטע פסוקים פון חיזוק ליגט אין איכה.